Читаю тексты Перти Виртаранта. Дюмалал кумарду. Meil kardelas oldi stara verat. Ylen aamusta verat vieruitti. Heil oli oma Jumalan molint и oma papit. Kui mändi ispavedeli, enim käviti suures pyhäs strašnoj nedälil. Strašnoiks nedäliks sanottiin. Se oli 7. nedälil. Suurt pyhät ispavedeli sanottiin omat riahkat papille. Šit papi delgele ispavedit andoi heille omat riahkat molida. Joka hondes nostuhutti, joka ehtat magata viertes poklonat. Oldi mugamat, šilmi ryšės kėlėmi oli antu poklonoit. Joka poklonal pidi heitazuda polviži и muaha suai kumarzuda. Oikedas kedas oli ryšidas, a huras kedas oldi listovkat. Oldi mugamat. Nahkane remine и remenist myö yhtei puolei oli pytetty pyögäliset nahkaiset kuruskaiset. Nyt pyögäliset ympäri remeniset oli 40. I moli zudes ku poklanam pani dioga pyhälises pialici smeni sormen. Net listavkat oldi шикш varoi, чтобы ei ошибизуда lugedes. Nil pygežil keskes 10. pygelinė oli korkedemp. Toiži Jumalan moli oli Jumal mieles i lugi maletvot ei kons olne lugeda. Mi poklanuoit pidi kumarsuda, muaha suai, a vaikuik sormen voidi pialici kuruškois. Tuli 10 kuruškoi suai, kudam oli suuri. Hän šit dio tiež on 10. Не enam käskedu опять edelpiai mukaju molihe и šit molizudes. Ylen äijäl vardioitti net poklanat, чтобы ei pidä vähempät, eikä tulla опять hengeli riahk. Delgele molizudat listovkat pidetti Jumaloi tagar. Mi se on poaklon. Mua poklonakse lugedi kui molizou. Seijedi i molizudes heitazu polvizi lateli i kamarzu muaha sua.